Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты исӕн къамис йӕ куыст райдыдта. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университеты ацы аз радих кодтой 778 бюджетон бынаты. Хӕххон-металлургон институт фыццаг курсмӕ студентты исы авд факультетмӕ, ӕдӕппӕтӕй 459 бюджетон бынаты. Исӕн къамис кусдзӕн августы кӕронмӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хӕххон аграрон университеты, куыд иннӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты, афтӕ райдыдта абитуриентты исыны кампани. Авд факультеты фадат ис ӕстдӕс дӕсныйадмӕ гӕсгӕ бакалавриат райсын, ӕртӕ бынаты сты специалитеты программӕтӕм гӕсгӕ, 13 та дзы фӕуыдзысты магистратурӕ. Ӕдӕппӕтӕй 938 бынаты. Уый фаронимӕ абаргӕ у 155 бынаты фылдӕр. Ӕппӕты арӕхдӕр цӕуынц ветеринария, технологон менеджмент, экономикон ӕмӕ юридикон факультетмӕ. Именно этот университет для повышения своего образования, ведь в нынешнем веке без образования никуда. Выбрал этот университет я из-за того, что очень много знакомых здесь учатся и только хорошие слова слышал об этом университете. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты дӕр бюджетон бынӕттӕ фӕфылдӕр сты. Ацы аз баисты 459. 140 сты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны бындурыл чи архайы, уыцы колледжмӕ. Августы сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц фӕлварӕнтӕ. Раттын сӕ хъӕудзӕн ГТО, бархиондзинады куыст ӕмӕ астӕуккаг скъолайы иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ аттестат. Уый руаджы ма сӕ балтыл бафтдзӕн фараст. Для тех, кто сдает экзамены, идет с 20 июня по 15 июля. Для тех, кто поступает по результатам ЕГЭ на очную форму с 20 июля по июня по 25 июля. Для тех, кто поступает на заочную форму с 20 июня по 7 августа. Это те, которые будут сдавать экзамены. И с 20 июля по 19 августа для тех, кто поступает по договорам с оплатой стоимости обучения по результатам ЕГЭ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ бюджетон хуызы фыццаг курсмӕ ахуыр кӕнынмӕ бацӕудзӕн 778 адӕймаджы. Уыдонӕй бакалавриатмӕ 629, специалитетмӕ 21, аспирантурӕмӕ дыууӕ. Магистратурӕйы 126 бынатмӕ ма бафтыдтой ноджы 88. Документтӕ бадӕттыны процедурӕ фӕхуымӕтӕгдӕр. Абитуриентӕн йӕ бон у ӕппӕт гӕххӕттытӕ сканы хуызы рауадзын кӕнӕ та колл-центрмӕ ӕххуысмӕ бацӕуын. Ам дзуапп ратдзысты ӕппӕт фӕрстытӕн дӕр. Документы у ребят в четырех формах, то есть можно прийти в саму приемную комиссию, сдать документы, можно отправить по почте, а также через сайт госуслуги и электронным способом. Вот так вот. Ждем иностранных студентов большое количество, так как развиваем это направление отдельно. Многопрофильный профессиональный колледж ждут вступительные испытания на территории вуза. Ребята будут сдавать дополнительные экзамены. Айларты Альберт у технологон колледжы рауагъдон. Ӕртӕ азы ахуыр кодта полиграфи ӕмӕ дизайны дӕсныйадыл. Ӕфсады фӕстӕ сфӕнд кодта уӕлдӕр ахуырад райсын. Базонгӕ ис уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты сайттимӕ, хъуыста йе мбӕлтты амындзинӕдтӕм дӕр. Равзӕрста хъӕууон хӕдзарады электрификаци ӕмӕ автоматизацийы факультет. Ахуыр кӕндзӕн Цӕгат Кавказы хӕххон аграрон университеты. В концертном зале СОГУ на первом этаже находится приемная комиссия традиционно. И здесь каждый факультет, каждое направление подготовки можно, можно получить полную информацию и вся приемная комиссия, работа нацелена на то, чтобы у абитуриента были очень комфортные условия для поступления. Документтӕ бадӕттӕн ис республикӕйы фондз уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ. Курдиӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц августы кӕронмӕ. Брытъиаты Феликс, Гатӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.